I say surely the darkness shall fall on me, even the night shall be light about me. Indeed, the darkness shall not hide from you, but the night shines as the day. The darkness and the light are both alike unto you. Amen. Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Amen. Run. Pure pedigree, horsepower. Rally at the summer Buffalo Soldier hour. Black hand, blue dawn in the shadowlands. Dove cry, high noon, make the shadows dance. Preacher man say a prayer, bless the caravan. Bandolero clans and jackals in the valley pass. Mindset on the treasures and the talisman. Hand set on the holy book and battle axe. Sun, moon, and stars. Built the map. Expansion, exodus, run. Frontier. Clear. Exodus, expansion, run. They die by dawn. They die by dawn. Exodus, expansion, run. They die by dawn. They die by dawn. They die by dawn. My grandmother told me, never ever go to sleep in the church house. Wear a shirt and a tie to the courthouse. Look the judge in the eye like a man, not a dove, not a lamb, not a slave or a church mouse. You a king, you a god, you a holy hell. Get out this hole, get these motherfuckers holy hell. So over time I perfected my rhymes, and that's why I shine like I climbed out. Nimi on Juuso Miinalainen. Mä oon ajanut 7 vuotta DH:ta. Mikä sai sinut innostumaan lajista? No mä en muista ihan varmasti, mutta varmaankin sattumalta löysin YouTubesta Red Bull Rampage-videoita ja sit mä ajattelin, että toi on niinku siistin näköistä ja haluaisin harrastaa samanlaista. Mun idoli on Henri Partti. Se on aika nopea ja se on opettanut mulle paljon. Se on yksi tän Tornarin omistajista ilmeisesti ja ajaa myös Suomi DH:ta. Kova kuski. I move the beat like pottery, lyrics flow like blood through the artery with more rhymes and numbers in the lottery. You know my stilo, how I know and watch me drop a flow. I wax it up and make it shine like I was mopping glow. So come on baby love, let's put it on, no faking moves. Let's flip a coin on it, heads I win and tails you lose. Gotcha. Grand DH-kisaamiseen mä päädyin, kun mä olin kattonut YouTubesta paljon maailmancupin videoita ja sit mä ajattelin, että tonne pitäisi joskus itekin päästä. En ole toki vielä sinne päässyt ja nythän ne vissiin vaikeuttaa sitä, mutta katsotaan jos joskus hammassa tulevaisuudessa pääsis. Se oli itse asiassa täällä Tornarissa tänä keväänä. Se oli tuossa Mamballa ihan vikasta bermistä eturengas yli ja lensin suoraan vastapattiin siihen vikahyppyriin. Pari kylkiluuta meni, keuhkoon tuli reikä ja solisluu sirpaleiksi. My rhymes are daily planning. I got more promise than Thomas who makes English muffins. I do more sticking and chicken and stovetop stuffing. No doubt about it, hun. I hit from here to China. When I drop the D minor, watch me soggy a vagina. Grand Pooba stud doogie dropping Klein kite. Prefer the chocolate like the outside of a Klondike. That's how it go and it's the way it's designed. So you can stroke me down, I don't mind. We keep it tight and that's the way it's supposed to be. While jealous snakes say, damn, man, you should've swallowed me. Shake it, cause we hit it with a little of this, just a little bit. It gotta be that shit. It's just a little bit. It gotta be that shit. Take your time. The way it's designed as we ease your mind in a 95. Mikä on paras kautta tyydyttävin asia ajamisessa? Tää on paha. Varmaan kisoissa se kisaranin jälkeinen fiilis, kun on saanut just ajettua miten haluu ja on saanut hyvän flown. Mikä on ärsyttävin asia ajamisessa? Varmaan pyörän peseminen, etenkin koirankakkojen peseminen renkaista ja kaatuminen ja luitten särkeminen. Paras eväs. Banaani tai Tornarin keksi. That's what we talk about. Just get J Black.